Lassadu in d'una notte 'e bentu. Ma amigos bos aia saludadu. Aia pro dognunu auguradu. Annos felices vivere pius de chentu. E cust'annu torradu so cuntentu ca mi azis s'invitu rinnovadu. In custa ostra ospitale dimora cun tanta istima bos saludo ancora. Ringratziende s'invitu gentile. Ch'imbiadu mi nd'azis a Silanos. Ringratziende s'invitu gentile, o amigos chi m'azis postu in manos. Pro Fra Nigola su beadu umile a Gesturi nde torro dae Silanos. No pius de sa vida in primu abrile como de edade a setanta 'eranos. Cantende seculu pius de metade custu caru saludu mi atzetade. Su tempus minetende est in totue. Issu cumandat in dogni contrada. E propriu cun su tempus fue fue. Nemancu in nois firmesa bi nd'at. De su 'entu no b'amus minetada. Però b'amus in altu calchi nue. Isperamus Nigola in custa zona chi pro sa gara fettet notte 'ona. In custa bella 'idda de sa Jara como ch'est arrivadu su momentu. La comintzamos Bennardu sa gara, ma carmende si est finas su 'entu. E a palas in s'altu firmamentu tenimos una bella luna crara. E comente sa luna ateretantu b'est a palas s'istatua 'e su santu. Issu chi siat sempre protettore. Pro sos chi vera fide sempre ana. Chi mantenzat sa zente sempre sana e ch'alluntanet sempre ogni dolore. Nois continu in sa limba isolana, in s'arte nostra che improvisadore. Invochende sa gratzia de sos santos, tentame 'e cuntentare a totu cantos. Si fit s'apuntamentu a custa data a Gesturi torramos deo e tue. Ma in s'altura no bi nd'at de nue cando s'aera est neta. Ei sa prata. Ma tenner unu santu in sa piata custu no nos capitat in totue. Però cando a cantare si chi 'enit in sa 'idda 'e Gesturia fenit. Si ammentamus su tempus passadu. In Gesturi cantamus de continu. E sighinde su tempus su caminu intro de un'annu ite at capitadu. De Savoia unu principinu chi at totu sos sardos dispretzadu. S'iscandalu da poi 'e su pallone, chie b'intrat e bessit dae presone. Ma sa Savoia ch'est a distantzia. A prite a narrer tantu as pensadu? S'aimis cun su tempus comintzadu chi de Savoia pius importantzia. Como no so in chilca 'e su passadu ca so pienu de bona isperantzia. E faghe che a mie tue puru est menzus a pensare a su futuru. Mariu d'accordu non semus umpare. Ca parimus andende a manu in muru. No ischimus s'est lughe o s'est iscuru. Cussu tempus chi devet arrivare. Deo non so pensende a su futuru, non cherzo su passadu ismentigare. Pensende a su futuru nos cumbenit, lu devimus accettare comente 'enit. Tando sas cosas no s'est in russu. Si mi pones in mentu atentu istas. Ca su palcu ses bennidu pro cussu. No comintzes a sonare notas tristas. Cust'isola est piena de turistas pro unu pagu si paghet su lussu. E chie la dispretzat sa Sardigna ammenta ch'est una limba maligna. Sighinde de su tempus cussu impreu. Ischimus totu minores e mannos. Nanchi su tempus lu guidat Deu, a boltas dat salude, a boltas dannos. Ma su passadu no est su tempus meu, prite mi ammentat settantotto annos. Su futuru ponzendemi già fora, cantos annos passare devo ancora. Certu sett'annos b'at de differentzia. Però s'edade a parte si lassat. Cando cantamos sa zente s'ispassat. Si b'at festa solenne in ricurrèntzia. E manu manu chi su tempus passat achistamos pius isperièntzia. Ma pro nois su tempus est passende e nois puru mesu antzianende. Su tempus est passende, canta canta. Pro nois cun su nostru umile domu. E fin'a cando b'amus fortza tanta no lu ponimus mai in abbandonu. Cando de annos nd'aia baranta paria de su mundu su padronu. Como sas fortzas non dan pius regalos, so cumintzende a fagher sognos malos. Bennardu no fetas azardadu de fronte a unu populu signore. Cantu no est bellu su ch'as nadu, no ti lu creen ne mannu ne minore. Po gai mi so deo sonniadu ch'ap'e cantare in tempus benidore. E su passadu ei cussu s'isperat ma chissà si s'isperantzia s'avverat. Nois no li podimus dare isfida. Ite fagher bi podet s'individu? S'amentat de su die chi est naschidu, no ischit s'ora de sa dispedida. Unu ch'est a metade de sa vida sognat dogni caminu fioridu. Ma cando est terminende su camminu cumintzat a sognare su becchinu. Siat pro amore 'e Deu totu cantu, però no andat bene su cumbinu. Fiores bellos ch'at in su terrinu chi sa foresta pienan de incantu. Tue as sonniadu unu giardinu ma podet esser unu campusantu. E cust'est zustu Zizi pensa a mie ca tantu b'at fiores fina inie. Su campusantu det parrer istranu. E pro nde faeddare dat timore. Mario pro me non contat un'arcanu. Deo cumprendo totu su valore. Ca medas boltas un'essere umanu passat tota sa vida in su dolore. E cando no agatat pius cunfortu pro viver sempre in pena menzus mortu. Cust'abrile improvvisu lena lena dat s'isterrida fin'a sos concluos. Arriguardu a sos annos tuos nde tenes settantotto Zizi appena. Mentre Cubeddu cun poetica vena cantat finas a ottantaduos. Tue as bella una propriedade issu cantiat pro netzessidade. Netzessidade non bi loto. A su tempus pro fortza ponzo fatu. E cando est bravu o cando est ingratu comente 'enit continu ddu noto. Pero non fato comente a Pessotto chi imboladu si ch'est da su palatu. Mancari 'etzu bene mi nde agato e deo brincos gai non nde fato. Leare no ti deve un'abbaju àteras mezus cosas mi regala. Zertu Pesotto at fatu un'isbagliu e at dadu una ruta tropu mala. Si de su palcu ti ch'etas da s'iscala tue mancu ti faghes unu tagliu. Prite s'altura est paga e no simile tando ti ch'etas da su campanile. Cando no tenzo alas no bi 'olo. Daghi pigare non chelzo a s'aera. De addurare in terra po s'ispera pro cantu adduro in basciu mi consolo. Nemancu da su palcu mi che imbolo inue fattu apo carriera. Deo non fato brincos a sa tzega, lasso chi si ch'imbolet su collega. Ma essidu no t'est su contu esattu, sa veridade non l'as nada leta. Deo bene su contu m'apo fatu de prosighire a fàghere su poeta. E a daghi no tenzo unu palatu non mi ch'imbolo dae sa pinneta. Sa istrinta istrinta e minore già l'ischis chi so unu pastore. As seberadu cussu mestieri. Chi non mi paret tantu interessante. Ma de nou a su palcu ti riferi cun s'otada ch'as fatu in cudd'istante. Si mi ch'imbolo deo so lezzeri, si ti ch'imbolas tue ses pesante. E isto dubitende a sos concluos si ti ch'imbolas unu b'essan duos. Ma ite ti ch'as postu in sos chelveddos no che salzis gai a rugadura. Deo so inimigu de s'altura chi no bi pigo mai a sos casteddos. E s'est su logu altu apo paura ja no ch'apo a pigare a sos isteddos. Si tantu che ruo dae sa cadrea ma so ancora fichidu e a sa rea. Si nos amus leadu cussu apentu. Amus pro un'iscuta bufonadu. No bi nd'amus in palcu impedimentu. Mai nisciunu si ch'est imboladu. Intantu namus a su comitadu si tenet prontu a dare un'argumentu. Chi at già fattu sos progettos suos, addoru adduramus in palcu totas duos. S'esordiu a riposu lu collocan. Proite fattu si est fina in pienu. Però eo no penses chi mi 'oca Bennardu finas a cantu apo alenu. E non m'at a suceder che Murenu ch'imboladu che l'an da una rocca. Cosas ch'a mie non mi oriolan ca no che ruo e ne mi ch'imbolan. No isco si est de fora o gesturesu. Su chi nos at sos temas preparadu. Ne isco si at a bènnere ascultadu, ne si àtera 'olta l'an intesu. Deo no ponzo dùbbios in mesu, bos lu canto comente mi l'an dadu. Si como pronta pro ascultare ses, zente ti canto su numeru trese. Versos improvisende mios e tuos. Bennardu ca nos an copiadu. Mandadu amos s'esordiu a concluos e amos un'aizu riposadu. E como amos su tema sorteggiadu e deo tenzo su numeru duos. E già est unu numeru 'e valore mancari de su tres pius minore. Ischimus dogni numeru est valente. Ischimus sempre su meritu atentu. Ma deo nalzo a tie, amiga zente, cun sos numeros sempre bi at lamentu. Cando cantende un'ateru argumentu si cantat calchi cosa diferente. In su numeru est sempre de amitire chi dae cue no podet fuire. Già ses improvisende a sinu sanu cun sa tua poetica favella. Ma nois ne ateru antzianu parimus una copia gemella. E ammenta chi sa gara est pius bella cando si faghet a manu e a manu. Chentza bi nd'aer un'ateru in mesu proite calchi 'olta est unu pesu. Chi siat unu pesu no bi cretas. Pro cussu non nde tenzas de timore. Si cust'iscena in su palcu l'acettas bidimus totu cantu su valore. An a esser in duos sos poetas e sunu tres fatende su tenore. Bi cheret puru custa parte mia, su tres nos est fatende cumpagnia. In su. Eia bi creo. In palcu deo inoghe tue in cue. Ma subra 'e duas ancas mi arreo e non so caminende a pes a rue. Ti setzes tue e mi fico deo, ti setzo deo e ti fichis tue. Ja semus unu e ateru poeta formende una copia perfetta. Inue a sa rejone puntuale. Tota sa parte tua apo afirmadu. Però ti ses collega ismentigadu chi su trese at sa parte principale. T'ammentas in sa fase esordiale aimis de su tempus faeddadu. In trese an divisu cussu puru, in passadu, in presente, in futuru. Pro su tempus no soe in sa lamenta ma lassa chi ateruna nde cumbinet. E subra 'e duas ancas chi camine e mancu tue no ses a marcia lenta. Ma in dogni tipu 'e opera ti ammenta chi bi est su comintzu e sa fine. Si naro custu no apo confusu e no bi ponzas ateru 'e piusu. Deo bi aggiungo cosa certamente. Antzis ti l'apo a faghere a dispettu. Amus intesu da tota sa zente chi su numeru tres est su perfettu. Naran chi ogni essere vivente a sas tres parcas continu est suggettu. Cussas tres parcas tentu amus in sorte, sa naschida, sa vida e sa morte. Sa tropica severa parca vile. Da poi 'e sa vida e sa morte. Chi est sa parte chi tue as in sorte a sa mia no est nudda simile. Ammenta chi bi est su sessu forte bi est puru su sessu gentile. E a daghi sos sessos sun duos, nara si sun sos mios o sos tuos. Deo sos sessos mancu cito appena. No est sa parte mia preferida. Sempre su tres mantenzo in custa iscena est issu chi mi faghet de guida. Cando finimus sa vida terrena nanchi tenimus un'atera vida. Inue de tres regnos dan avvisu, inferru, purgatoriu e paradisu. Ma lassami sa calma e-i sa fua 'e su chi est tontu e-i s'astutu. E duas cosas sa cota e sa crua comente e-i su nettu e-i su bruttu. Ma su pettus de sa mama tua ammentadinde chi su latte at sutu. A sos duos cabijos de su pettu osserva ite numeru perfettu. Si duos cabijos, mama mia. Cussu est su tema tou, ista seguru. Però a mie non lassas a s'iscuru ca deo illuminada apo sa via. Naran chi Deus contat un'ebbia e in trese an divisu a issu puru. In su numeru meu a lode e bantu che Babbu, Fizu e Ispiritu Santu. As una bell'otada improvisadu ca est sa tua sa perfetzione. Su Babb'eternu su mundu at criadu ca est sa sua sa creatzione. Ma sa terrena generatzione ammentat dae duos comintzadu. E finas tue cunvintu nde ses, tando no b'aggiungas su 'e trese. O Mariu no m'imponzas su marranu. Cun megus non lu sias prepotente. Carriera militare si asa in mente ca contas tue puru veteranu. Cun duas istelletas ses tenente deo cun tres mi conto capitanu. De mi aer ofesu ti nde penti e cun megus ti ponzas su latenti. No penses Zizi chi deo mi pente ne m'as a bier pro nudda iradu. Tue arrivadu no ses a sergente prite fis unu semplice soldadu. E pro marciare t'at incuadradu cun ateros soldados su tenente. E cando fis incuadradu in cue t'at nadu avanti marcia unu due. E su tre. Si ses tenente che tenente addurat. Dirittu as tue puru 'e cumandare. Su capitanu non podet brincare mancari de brincare b'as premura. Sa parte chi tenz'eo est pius segura, tue ancora bi deves arrivare. Amito chi de me ses a fiancu, però ti mancat unu gradu 'e mancu. Chie se bene la pensat e decidit consizu a tie no ti nde domandat. Dogni cosa in duos la dividit, si unu 'enit s'ateru andat. Però za bi at unu chi cumandat ja bi nd'at aterunu chi decidit. E tando Zizi ja est unu e unu, si faghet su totale duos sunu. Su trese amigu in sinu. Ti lu inserrat. Totu cantos continu l'an amadu. Su liberu 'e s'istoria como aferrat. Narat in Roma ite at capitadu. Sa prima monarchia est ruta in terra e istituin su triunviradu. Cumandan su regnu tot'intreu. Cesare umpare a Crassu cun Pompeu. Caru Zizi chi mi ses afaca como as unu pagu esageradu. Ma sos duos gemellos an tomadu ammentadu unu oe cun d'un'aca. E tiran unu sulcu cuadradu in cussa veridade no bi at taca. Cando su duos pro esempiu leas chi at dadu fundamentu a s'Urbe Dea. Si torramus in tempos pius lontanos. A daghi Roma fit chirchende ispatzios. Ponet in fronte in gherra tres Oratzios. Chi gherran pro sa parte 'e sos Romanos. Han de fronte tres frades Curiatzios chi gherran pro sa sorte 'e sos Albanos. Sambene risparmiende a su paese detzidin de gherrare tres pro trese. Già mi ses dende esempios bellos de improvisadore ses eroe. Cosas sucessas innanti 'e oe ma lass'istare gherras e burdellos. Si sun sos mios s'aca e-i su oe sun sos mios sos duos gemellos. E si Roma est pagana e cristiana tot'est sa mia e lassa sa matana. Si cun s'istoria restas a cuntatu. B'at de lègere ancora calchi pàgine. E si controllas de Roma s'immàgine osservendela bene da ogni latu. A sos Samnitas tres gherras at fatu e tres gherras dichiarat a Cartàgine. Propriu a sa terza gherra resoluta Cartagine nd'est bennida distruta. No poto narrer sa 'uca ti serra però de m'iscultare a modu faghe. E gai sos ch'iscultan cun piaghe chi sunu Zizi de su palcu in terra. Tue ses sempre pensende a sa gherra però bi est sa gherra e-i sa paghe. Sa gherra tua ebbia no bastat. Senza sa paghe su mundu guastat. Finamentas po chie at fatu male. Custu numeru tres est a modellu. Inue sempre faghen burdellu. Lu giudican po prima in tribunale. E si in cue non dat bonu signale ricurren tando a sa corte 'e appellu. Pro sa cundanna o s'assolutzione sa terza corte sa Cassatzione. Semus in su tribunale su de su dolu lasso pro te. M'ammentat su Supremu Re Noe costruit un'arca navale. Dentro s'arca ch'at postu Noe una copia de dogni animale. E mi paret chi l'at indovinada, tue si chircas su trenu bi nd'at. Mariu, cando cunvintu no lu ses. Sas puntas tropu in altu no iscales. Cherzo chi unu pagu in basciu fales fin'a toccare sa punta 'e sos pes. Noè at una coppia de animales però sos fizos suos sunu trese. A los citare a tempus oportunu tue nde olvidas sempre calchidunu. Gai sa zente la faghes a crere ch'improvisende ses versos che lisos. Ma ses tue su palcu su mere ti los apago deo sos disizos. E poi ammenta chi cussos tres fizos già naschen dae Noè cun sa muzere. E si tres fizos naschidos bi sunu est su numeru duos oportunu. Deo de ti ripitere so in grados. E tue no lu podes afalzare. Ca si su tres benzerat a mancare si jaman isposos male andados. Daghi in duos si sunu cojuados ma su 'e tres devet arrivare. Si su numeru meu no est presente ch'an a restare duos solamente. Su numeru no faghet mai fallu cand'amos bidu sas proas ladinas. Tue osselva sas undas marinas s'intramos in su regnu 'e su corallu. Andan e torran ca sun ballarinas e tando bei naschet unu ballu. Cando s'iscaldin e cando s'infrittan, cando si calman e cando si agitan. In sas undas marinas como ses. Deo ti leo totu dae manos. Ischimus chi sos mares sun sovranos ue dognunu s'infundet sos pes. Ma si contamus cussos oceanos nos naran chi in su mundu sunu trese. Proa a contare pianu pianu Atlanticu, Pacificu, Indianu. Sos benes tuos già sun supremos e gai penso chi no ti confundas. In cussu regnu 'e sas abbas profundas pro che lomper a sos de su duos meu chi lu lodas da cando partis fin'a cando approdas. Deo non tenzo solu s'oceanu. Ma parte de sa parte. Latte pius maturat. De Deus tota canta s'istruttura inue vivet su genere umanu. Proa a citare tue pius pianu cantos regnos possedit sa natura. Ue su tres est sempre principale, minerale, animale, vegetale. Mesu tres podet mala si malu ma no penses a issu chi m'inchinet. Ca in totu su genere umanu siat femina o siat omine. De su corpus chi torrat a pruine a daghi morit unu cristianu. Est cumpostu de corpus e-i s'anima cussa si colat e andat a chima. Su tres at sempre parte meritoria. E non fures a issu sa rejone. A su numeru tres in mente pone ca issu ti at a dare fama e gloria. As bidu in sa partida de pallone b'est s'isconfitta e bi est sa vittoria. Sa vittoria continua est sa sovrana, a chie binchet tres puntos li dana. Cantas cosas ti 'enit a memoria de su numeru tres nde approfita. Però su tou no est vana gloria puite est una parte iscuisita. Una parte ja tenet sa vittoria e-i s'atera tenet s'iscunfita. E durat tres cuartos de ora ogni partida ma ammenta chi sun duas in isfida. Eo già l'isco duas in isfida. Cando l'aumentas tue mi cunfortas. Cando t'agatas in istradas tortas est tando s'isperantzia perdida. Non nego chi in su campu b'at duas portas chi in duos tempos fatta est sa partida. Tue a lu narrer repitilu ancora est dogni tempus tres cuartos d'ora. Ma duas manos as pro ti difendere duas ancas as pro camminare. Giughes duas orijas pro intendere duos ojos pro abbaidare. Tando a mie sa rejone deves rendere e s'est sa mia mi la deves dare. As duas filas 'e dentes in sa 'ucca e as duos chelveddos in sa tzucca. Como s'iscena l'as fatta cumpleta. A mie non distrues sos pianos. Ca in su tres est sa cosa perfetta finas in sos cuncettos chi as galanos. Nois amus sos didos de sas manos falange, falangina e falangetta. Finas sas dentes an tres destinos, molares, incisivos e caninos. De arrivare a tantu bi resessas ca sun unu poeta campione. Su 'e unu e ateru ladrone. Morit Cristos e cun su trese a fora ch'essas. E afrontas sa morte e passione in d'una rughe de duas traessas. Est mortu in mesu de duos ladrones e-i su trese a bite bi lu pones. Si mi citas a Cristos che profetas. Est su numeru tres pius potente. Cando in sa gruta naschet innotzente. Illuminada est de chelu sa veta. E cando an bidu in altu sa cometa fian sos tres res de s'Oriente. Pro regalare incensu mirra e oro Gaspare e Baldassarre Melchiorro. Dogni versu d'unu fiore puite ses unu poeta 'e fama. De su nostru Messia e Redentore cun su tres tou ch'as postu in programa. Cando Maria est diventada mama e Zuseppe artigianu genitore. Est naschidu in cussa gruta. S'altu eroe l'an tentadu sa mula cun su 'oe. Cun Cristos tropu atesu non ti avies. Ca sa parte 'e su trese est assoluta. E non cherzo chi faula nde lies chi no afalzes totu sa disputa. Tres boltas cun sa rughe at dadu ruta in su sepulcru addura pro tres dies. S'iscena 'e su Calvariu lu est nodida, sa terza die torrat a sa vida. Su tres tou l'impita e ti lu jughes comente su tuo est su meu. S'est tremidu su mundu totu intreu, de su sole oscurada si est sa lughe. E che la pigan in duos sa rughe prite li dat s'aggiudu Cireneu. E nde calan a Cristos da sa rughe a Nicodemu e Zuseppe Alimatea. Istoria manna cun su Redentore. Babbu d'amore de incantu infinitu. Naran chi Giuda prima in su conflitu. Li dat su 'asu de su falsu amore. E de poi b'est Pedru piscadore ch'a Gesu Cristu puru lu at traitu. At de sa fide serradu sas portas cando su puddu at cantadu tres bortas. Cand'in su palcu ti nde fichis reu cheres ponner su populu in ispassu. Però Pedru su piscadore ebreu si torramus in dasegus calchi passu. Est mort'in Roma in su Colosseu e su frade ch'est mortu in Patrassu. Ca Santu Pedru ja fit unu ebbia però sun duos cun su frade Andria. Non nde. ponzeman certos paragones. Cando motivos mannos no bi nd'at. Deo a su tres so dende sas rejones. E dogni cosa est parte cumproada. Amo in d'un'annu battoro istajones. Però dognuna comente est formada. Faghe a mi dare tue sa risposta, ognuna de tres meses est cumposta. Za su numeru tres nde approfitto e tando a tie la lasso s'annada. E non mi nd'apo tenidu una fitta, la lasso intrea sena esser segada. Ma est sa nostra poesia cantada e b'est poi sa poesia iscritta. E b'est una e s'atera poesia e no est sa tua pruite est sa mia. Siat sa parte tua beneitta, si la giudicas tue interessante. Certu sa fama tenet infinita, ma che sa mia no andat distante. Si faeddamus de poesia iscritta, tando in sa mente mi torras a Dante. Sa cummedia contada che divinas est iscritta continu cun terzinas. Tue de Dante no faghes sa proa ca de razza no ses fiorentina. Ma in sa sua poetica faina bi so deo in dainanti e poi a coa. Prite naschida fit che vida noa poi l'at trasformada in divina. Ello a bite ti ch'introdues cue si bi so deo chi no bi ses tue. A bit'est chi a s'iscuru t'incaminas. Proite mi rispondes goi ingratu? Proite ancora Mariu no indovinas chi Dante cun su tres est a cuntattu? Proite cussu cantigu no at fattu in cussu tema tu cun duinas? Mentre chirchende sos regnos de Deu at impittadu su numeru meu. Ajò no ch'essas fora dae sa via e faghe pius attenzione. Poninde sa poesia in paragone sa cantada e s'iscritta est sa mia. E Dante a s'oltretumba in cumpagnia si leat a Virgiliu Marone. Sa cumpagnia 'e Virgiliu domandat ammentadinde chi solu no b'andat. Naras chi solu Dante no est andadu. Ma non ti olvides custa parte mia. Cantos an tentu sempre in fantasia giochende in d'unu lotto fortunadu. Tue giochende. Isse at fatu un'ambu ebbia, deo invece unu ternu apo azecadu. Si a contare a dinari las uso, narami chie binchet de pius. A bite su 'inari ses apitu no est issa chi in vida nos protegget. Chi saccu boidu reu ja no regget, narat su diciu ed est iscuisitu. Ma prima unu libru 'enit iscritu da poi chi s'iscriet già si legget. E si in manu unu liberu si aferrat, Ammenta chi si aberit e si serrat. As in su giogu figura mischina. No est sa parte tua che sa mia. Tue ses perdidore ite ruina, mancu gioghende tenes fantasia. Non ses bintradu mai in loteria, no ischis d'ite est fata un'ischedina. Ti dana in totocalciu privilegiu, cun unu unu duos est pareggiu. Mi trates Bennardu in modu feu, Ca si no totu cantu est in donu. Lassami su teracu e su padronu ei su ch'est segadu ei s'intreu. E lassami su malu ei su 'onu e lassami su bellu ei su feu. E si b'intras in cue ite bi faghes no ti onoras e mi dispiaghes. Cun tegus de ispera no bi nd'at. Ti tocat chi camines a s'iscuru. Deo t'aia fatu s'auguru d'aer un'ischedina fortunada. Cuss'ischedina comente est giogada ammenta ch'an divisu cussa puru. In tres partes an fatu cussu fogliu, sa matrice, sa figlia ei s'ispogliu. No siat su loto a sa sisa. De àteras sustantzas ti profuman. Corrima bella e bidea decisa. In aterue su drellu consuman. Però cando si 'inchet una summa menzus chi 'enzat in duos divisa. Ca pro chi siat summa valorosa in tres già appartenit paga cosa. Domanda a custa zente cristiana. Cando andat de cheja a sa dimora. Faghet su primu toccu sa campana e sa missa bintrada no est ancora. Duas boltas sonende intesa l'ana e-i sa zente ancora b'istat fora. Cando sa terza 'olta sonat fissa est dende avvisu chi intren de sa missa. Si sighit gai la perdet sa rissa de custu palcu istanotte in chima. Zertu chi sa campana tzocat issa e cando tzocat no addurat frima. Missa prima chi ando sempre a sa segunda missa. E a sa terza, gentile Bennardu, no b'ando mai ca est troppu tardu. Bastat, no b'at bisonzu 'e nos brigare. No bi cheret perunu malumore. Terminamus s'isfida in bonumore senza cherrer sos numeros contare. Ischimus su valore l'ant che pare cando sun contra e cando in favore. Ma amus de sa gara sos concluos chi sian in favore totas duos. Cando si sa finale la preparas la bido prontu e ubbidiente. Cando ses tristu, cando sorridente, cando ti caglias e a cando naras. Ma sos versos chi criat una mente ja iscaturin dae duas laras. E a bolu a saltu infinitu cun duas alas che pigan subitu. Custu umile nostru mestieri nos dan pius d'una 'olta sa cundanna. Cun su numeru innanti avventureri. No isco si apo fatu parte manna. In su segundu tema so ja 'eri. Che si essera de fronte a una gianna. E su compitu devo rispettare, su tema meu narat a serrare. Su primu tema l'aimis serradu subra su palcu a fiancu 'e pare. Como est su segundu arrivadu e a tie ti tocat a serrare. E a mie s'aberrere mi an dadu e sorteggende apo fatu un'afare. Proite est custu su tema chi chelzo e cando serras tue e cando aberis tu no. Proite est custu su tema chi chelzo e cando serras tue deo abelzo. Bides sa gianna nostra est capricciosa. Certu non nos assignan su brevetto. Ca certas aberturas no accetto. Podet essere iscena dolorosa. A boltas est sa jae difettosa, a boltas difettosu su lucchetto. In modu de no aer isbagliadu, cussu portone lu lasso serradu. No bi nd'at de tranellos e ingannos. Gai no t'avventuras a s'incertesa. celta. Ma no soe a sa prima iscoberta cantende pro minores e pro mannos. Ca in palcu cantende a bucca aberta ammenta chi so chimbantachimb'annos. Peri sas festas de su palcu susu si serro sa 'ucca no canto piusu. Pares fatende a mie unu dispettu. Cando gitas de palcu ogni cantada. Invece in megus no bi nd'at difettu. Sa parte tua a boltas est negada. Si m'an cunfidadu unu segretu mantenzo deo sa 'uca serrada. Tue sa 'ucca aberis dae nou ses che sa pudda cando at fattu s'ou. Lassa su minudu 'e su maduru ca pensare devimos a su restu. Già bi cheret su tema tou puru ma de fronte a su meu est modestu. S'aberzo s'oju mancu e-i su drestu ja distingo sa lughe dae s'iscuru. Da poi chi mi drommo e mi nd'ischido prit'a ojos serrados nudda 'ido. In me puru bi at parte e mi est onore. S'aberrer e serrare si diferit. A bider s'appassionadu cazzadore. Cando a bessire a campagna preferit. Cando est unu bonu isparadore un'oju serrat e unu nd'aberit. Nde serrat sempre unu a sos concluos si no isbagliat cun sos tiros suos. Su meu est aterunu mistieri ca sigomente fatto su pastore. E so sempre a unu bagnu de suore puite su trabagliu no est lizeri. Ma si tue ses unu cazzadore cando as de isparare s'oju aberi. Ca sempre cun s'oju abertu as isparadu e no isparas cun s'oju serradu. Nara si no l'aberzo fatto errore. Che cazzadore non ses a modellu. Tue as nadu chi ses su pastore e ses de sos pastores su pius bellu. Però si a sas elveghes as amore deves serrare sempre su cancellu. Si bessin fora de ogni manera a tie ti che ponen in galera. Ma tue ses poeta dialettale no as fama minore ne manna. Su serrare lu timo che cundanna deo apo su bene e tue su male. Ca un'amigu gentile e ospitale ti narat bintra e aberi sa janna. Aberre sa janna in maglia in manu aferrada e sa janna in cara no ti serrada. S'amigu sempre si devet retzire. Ue est de amicizia arrejone. Però bi deves dare attenzione, non deves calchi isbagliu cumitire. Deo su notte cand'ando a dormire serro sa gianna e serro su balcone. Si no podet bintrare calchidunu, finas cuddos chi amigos non ti sunu. Pro custa festa 'e su Beadu Nigola semus cantende in terra furistera. Sutta tua est una viola si mai si nd'at bidu in primavera. So partidu dae domo istasera muzere mia est restada sola. Cando rientro dae logu furisteri li naro Lina sa janna mi aberi. Naras aberi in modu de bintrare. Ca tue de bintrare ses in grados. Eo so dende sos fattos proados ca poden calchi 'olta capitare. Ti an abertu in modu 'e ti operare e da poi si sunu ismentigados. E penso chi t'agates pius male si ti lassan abertu in s'ispidale. Mi pones in mente ti mezora caru Bennardu chi mi ses vicinu. De ti risponder arrivada est s'ora ca si b'at unu male intro su sinu. Ca si devet aberrer dae fora gai usan a faghere de continu. Ammenta su serrare non preferini ca nudda 'ien cando no aberini. A tie t'at a parrer mannu ispantu. Ma cun su tema meu ch'est fortunadu. Passende in dogni 'idda dogni tantu. Ca tota sa Sardigna ch'amus giradu. Ogni portone in dogni campusantu menzus a l'ides continu serradu. Ca da chi cussos sempre abertos sunu est signu chi bi at mortu calchidunu. Dogni versu distintu est unu pernu ma si faghes cun megus s'iscandagliu. A mi rimproverare est un'isbagliu e ispero chi no duret in eternu. Ma si b'at unu male in s'internu tando si devet faghere unu tagliu. E no b'intrat su serrare istab'attentu lassal'istare a mie s'interventu. Si non ti aggradat su meu cuncettu. Un'ateru nde mustro cambiadu. Ca sempre a su serrare tenzo affettu, ca sempre de cumprender so in gradu. Su notte prima 'e andare a lettu sa bombola 'e su gasu apo serradu. Masala invece aberta che la lassat e su manzanu a cuddu mundu passat. Su ch'as de fagher aberi sa vista chi tando ses un'omine prudente. E a no isbagliare atentu ista caru Bennardu e ponemi mente. Però cando ti dolet una dente tando deves andare a su dentista. Pro iscuprire sa dente su dolore narat aberi sa 'ucca pro favore. Sun bellos cussos tuos paragones. L'ischimus chi sa dente est dolorosa. Deo chirco diversas chistiones t'at a parrer s'iscena curiosa. Cando bestidu ti as sos pantalones ammenta de serrare calchi cosa. Si a su tema tou solamente tue faghes a rier tanta zente. Ma lassa zeltas cosas in ocultu chi tando est sa cosa pius bella. Eo no so de idea ribella, su chi naro no ti parzat un'insultu. Ma sos chi an godidu de s'indultu s'est aberta sa janna de sa zella. E bessidos nde sun dae galera e s'indultu no est leze severa. Naras chi an abertu su portone. Totu fora cuntentos sun bessidos. Ma certos fatos los amus ischidos. Ite sutzedit a su mascalzone? Appena fora an fattu che ladrone e de nou a intro sun bessidos. Innanti si parian liberados, como de nou a intro sun serrados. Ma nara ite nd'as de su serrare chi tenes una parte troppu bascia. Sa janna 'e chelu s'aberit pro imbiare a daghi pregas a terra una grascia. De istanotte a s'ora 'e ti pagare b'est su casceri ch'aberit sa cascia. Ca si la lassas serrada est finida amus fattu sa gara gratuida. Inoghe de discutere ite b'at. Innanti cussa opaga de ti ofèrrere. Dae te sa risposta dia chèrrere pro 'ìdere si l'asa indovinada. Pro ti pagare sa cascia d'abèrrere ma prima cussa cascia fit serrada. Si la lassas aberta de ite tratas in sa cascia dinari non nde agatas. Devias isclamare unu lamentu invece ses cantende rie rie. Cando at a arrivare su momentu cun su casseri andamos. cosa inie. Sa cassa aberit e pagat a mie mi ch'ando dae Gesturi cuntentu. Ma si la lassas sa cassa serrada in cara tua risu no bi nd'at. Si su casceri torrat a citade. In cue sa rejone est tota mia. E dae prima nende ti lu fia, collega ses suggettu a isbagliare. De su casceri ses in cumpagnia, ch'at abertu sa cascia a ti pagare. Aberit issu cussa cascia sua e che l'inserras in busciaca tua. Si ch'andas a busciaca lizera tando pensas Bennardu a frastimare. Ei como lassamos su pagare prite semus moderna in d'un'era. Sun abertas sas vias de s'aera, sas de sa terra e sas de su mare. E in s'aberrer no b'at dificultade ca custa cheret narrer libertade. Però a serrare puru bi at rejone. Comente ti lu devo ispiegare? As bidu b'amus una invasione, emigrados ch'arrivan da su mare. Bi nd'acudit da ogni natzione, bisonzat sas frontieras de serrare. Ca si abertas las lassan ancora, da domo nostra no che 'ogan fora. La penses de cussa manera si no si isbaglias in pienu. Prite si serran dogni frontiera tue as a morrer dae su velenu. E s'est aberta a terrinu anzenu ti ch'andas a cittade furistera. Ma s'est serrada su dannu est cun tegus. Tando ti tocat de torrare in segus. Si as in mente da tempus passadu. In Italia una legge est approvada. Su tema tou no an accettadu, l'an fattu circulare in dogni istrada. Cando sa domo aian serradu chi domo 'e tollerantzia fit giamada. Como faghes pius pessima figura prite in totue as dadu un'abertura. As fatu finas una bella otada ca ses unu poeta de importantzia. An serradu ogni domo 'e tollerantzia e como faghen s'amore in s'istrada. In cust'era tzivile pro sa zente est un'iscandalu mannu veramente. Bides bi nde sutzedit fitianu. Fina in momentos de corrutzione. A bortas su serrare no est vanu in d'unu chi at campende sa rejone. Sutzedit fina in su vigile urbanu cando est fatende sa contraventzione. Mischinu non cheret pagare e li narat un'oju de serrare. M'at lassadu unu vigile istradale in sa piata o puru in sa via. Sonat tardu un'Ave Maria, serran sa janna de sa cattedrale. Serran sa janna de sa farmacia ma non serran sa janna 'e s'ispidale. Proite cussa est aberta a dogn'ora ca si serran sa janna morit fora. Cando est aberta bi at sempre burdellu. Tue de cussu non nde tenes cura. Deo so cun su tema a modellu. Lassare totu abertu apo paura. Tue ses guidende sa vettura, partis senza serrare ogni isportellu. Acceleras currinde e frecuente ti podet capitare s'incidente. Ma lassa sa vittura 'e s'istradone si partis chito e arrivas tardu. Isculta a mie gentile Bennardu, com'est s'istiu in piena istajone. B'at in domo de morrer de su caldu tando aberi sa janna 'e su balcone. A su mancu si aria bi tirat a da ch'aberis totu si respirat. Guai cando aberis totu cantu. Ti che podes brincare da s'iscala. Cun su serrare bene disignalat. Dae certos perigulos ses frantu. Cando b'at una nue de aria mala tando deves serrare totu cantu. Cando serrada ogni gianna si lassat s'aria mala intro non bi passat. Su tema tou est tropu lizeri e ses lizeri e sinnu ch'est minore. Ma no as bidu unu rapinadore chi 'enit dae logu furisteri e ch'intrat in sa banca su casceri li narat sa cassa aberi pro favore. E già ponet in mente a su chi narat Si no aberit sa cassa l'isparat. Bidet sa cascia forte e regulada. No la mantenen aberta continu. E cando sighin gai su caminu sa moneda non benit mai furada. A da chi b'intrat cussu malandrinu cheret ognunu cun sa manu alzada. Ma poi senza 'inari si trasferit cando sa cascia forte non bi aberit. A mi lassas istare su lamentu caru collega meu 'e Baronia. Ca si agatas aberta dogni via cue che passas bolende che bentu. S'est aberta una galleria in su Monte Biancu o Gennargentu. Custa est sa pura e santa veridade mi chi s'aberret est comodidade. No m'importat citade da Gennargentu. E ne sos montes de su continente. Deo aturo in Sardigna solamente si de serrare su meu argumentu. Proa a ti a domandare un'istudente cale est su mese chi est pius cuntentu. Ti at a narrer cun tres frases solas est su die chi serran sas iscolas. Tue a su serrare in argumentu e lu ses difendinde volenteri. Si ses puzone sas alas aberi tando che pigas a su firmamentu. E cando aberin unu cantieri tando est su progressu in aumentu. Est a sa zente a li dare trabagliu a lu serrare est unu mannu isbagliu. Cando citas solu cunsidera. Su tema tou si cumportat male. Ca nde sucedit de ogni manera est menzus a serrare puntuale. Cuddos chi sun pigados in s'aera intro d'una cabina ispatziale. An fatu in sete una fine metzana daghi s'est aberta una ventana. No as tue sa parte pius manna pro piaghere pius calmu frima. Mi chi sa mia est sa parte prima ca su serrare est una cundanna. Cando a chelu b'arrivat un'anima Santu Pedru aberit cussa janna. Cando no b'intrat nudda su serrare Pruite aberit e devet bintrare. Citamus tantos casos in sa vida. Iscena pius d'una capitada. Ue sa parte mia est preferida inue est tantas boltas cumproada. Eo m'aia fatu una ferida ma como tota canta si est serrada. Ma tue ses andende in sa malora ca sa ferida l'as aberta ancora. Su tema lu difendes a impignu ca de bonos cuncettos ses pienu. Ma lass'istare ogni male terrenu ca tando 'e su patire bi est su sinnu. No as bidu un'ispiritu malignu chi ch'intrazis in su corpus anzenu. E penso de s'aberrer chi si godet ca su corpus serrare no si podet. Mariu no pares tue tantu espertu. Penso chi sias tropu isfortunadu. Comente binzadore ses iscertu. Ma ses a non bufare cundennadu. Binu in sa carrada calbetadu, però su rubinetto fit abertu. Tando cal'est s'ingegnu su chi tratas, a da chi chircas binu non nde agatas. No ti palzat sa mia una protesta, ti so collega e no so cainu. Gosi si chi mi ses a s'ala dresta, ses poeta terrenu e no divinu. Canta allegria b'at in d'una festa e tando aberin un'ampulla 'e 'inu. Est una festa manna meraviglia e nde buffan in tota sa famiglia. S'ancora cun su 'inu ses trattende. No epas calchi cosa ismentigadu. S'idet chi pagas boltas bi as proadu. O puru ti ses totu ismentighende. Pustis chi cussu 'inu est fermentende, c'amenta sempre chi cheret serradu. Si no da ch'andas cussu a lu chircare no at a fagher mancu a nde buffare. Ateras menzus cosas mi cumbinas de fronte a totu sos iscultadores. Chi sun in piata mannos e minores in custa festa solenne e divina. Si bi 'enit amigos bufadores aberila sa janna 'e sa cantina. No est bellu ch'a serrare ti detzidas. Ca da chi no aberit no cumbidas. Finimus senza faghere troppu male. Si no inoghe istancare si dene. Ca sos chi an ascultadu narrer dene chi dogni parte paret uguale. Serren su chi de male dat signale, aberzan su chi signu dat de bene. E cando male e bene si prevenit, leat dognunu su chi li cumbenit. Finimos, finimos cun amore. Ca semus mannos e poetas espertos. Ma s'aberrer meu istadende tzertos de su serrare superiore. No azis bidu unu benefattore ressit a totus a bratzos abertos. Ei custu est signu de bontade cando faghet sa santa caridade. Como chi dogni tema amus serradu, prosighimus cantende sa duina. In custa festa solenne e divina ch'aberit sa duina ap'iscultadu. E fra Nigola in chelu collocadu oe custa presentzia vicina. E si leamos pro esempiu s'otada b'est in issa s'aberta e sa serrada. Però finida. Sa discussione. E a su tema non cherzo torrare. Ambos poetas de professione. Mesu seculu a fiancu 'e pare. E fra Nicola a nois potat dare sa sua santa beneditzione. E cando a betzos pius no cantamos, no che morimos e no imparamos. Cando amos a esser mortos in sa bara, amos a esser serrados in cue puru. Però Bennardu istande siguru chi sa vida est sa cosa pius rara. Pustis serrados totu in cuss'iscuru amos a bider sa lughe pius jara. E deo so dispostu e so risoltu Ch'apo a cantare fin'a poi mortu. Si canto deo no ca ses tue, ca coa tando a tie ti an cantadu. Cando tue su vivere as lassadu b'est su vicariu chi cantat in cue. Ma si sa morte falat dae sa nue, tando 'enit perdonadu ogni peccadu. Già l'isco cussu cantu no lu attendes, ma cantu cantan nemmancu l'intendes. Lassa sa morte ca cheret timida e pro como pensamos a sa vida. Tando cantamus una battorina. Su pensare a sa vida est puntuale. Isperende chi como a dogni male agaten s'adatta meighina, la cantamus una battorina. Tando cantamus una battorina, ma finas sa natura est mesu ingrata. Prite de sos poetas de piata isperdinde si ch'est sa raighina tando cantamus una battorina. La cantamus una battoretta. S'omine chi non siat pius crudele. In Iraq e in su Libanu Israele chi cessene de gherra ogni minetta la cantamus una battoretta. Tando cantamus una battoretta 'enit da poi de sa battorina. Nd'apo de fizos metade duzina e mancunu bi nd'at naschidu poeta tando cantamus una battoretta. A la cantamus una paesana. Nicola intenda s'oratzione mia. Dia sempre rintoccos de allegria mai sonet a mortu sa campana a la cantamus una paesana. Tando cantamus una paesana Fra Nicola nos assistat dae susu. Ca s'aggiudu sou balet de piusu de cussos pagos euros chi dana tando cantamos una paesana. Novitola. Senza bistare cun ais ne ois. Pro cussos euros ch'an a dare a nois bi lis torret in grascia al fra Nicola, a la cantamos una novitola. Cando cantamus una noitola tue si sias bene auguradu. A mie an una cosa cunfidadu chi nachi pagan a mie a sa sola cando cantamus una noitola. A la cantamus una furistera. Tue ti ses fatende contu mannu. A mie m'an nadu chi cust'annu ti ch'as andare a busciaca lizera, a la cantamos una furistera. Cando cantamos una furistera a Fra Nigola grassia si fetat. E issu dogni grassia cuncedat a chie la pedit cun sa preghiera cando cantamos una furistera. A la cantamos una bruschistriglia. Zente de inoghe e de chie 'enit fora. San Fra Nigola lu fetat dogn'ora sa paghe tenzan in dogni famiglia, a la cantamos una bruschistriglia. Cando cantamos una bruschistriglia e lu naro in su palcu a s'ora giusta. Una bella attenzione che-i custa a mie paret s'ottavu a meraviglia cando cantamos una bruschistriglia. Finimula cun d'una tarantella. E dogni isbagliu nostru perdonade. E b'at continu sa felicidade de Gesturi s'intrea parentella e la finimos cun sa tarantella. Cando cantamos una tarantella inoghe ch'at zente devota e onesta. E comente ei custa bella festa mai no agatamos sa gemella cando finimos cun sa tarantella. Parete ancora 'e t'idere anzianu. Torrende a parte sero su cunventu. Cun sa bertula a pala a passu lentu. Cun su rosariu tou astrintu in manu. In custu nostru terrinu isolanu Giuanne Medda cantu onore as tentu. Ses de su mundu intreu eternu ammentu, esempiu de perfettu cristianu. A daghi fis in sa giovana edade. As fattu de massaju e de pastore, analfabeta pienu 'e bontade. Sa vera fide, su divinu amore. S'anima t'an pienu 'e santidade pro amare e servire su Signore. Cando as bestidu s'aju cun cordone. Domandende. De sa santa caridade bussadu at ogni gianna ogni portone. Asculta como dogni preghiera. A gestu di protesti da festa appagali ogni brama e dogni ispera. A dogni infirmu sa salude presta. Dende bona fortuna e paghe vera in dogni domo a sentinella resta. Pro presidente pro su comitadu. Pro totu sos chi an contribuidu cuntzedi cantas grascias ti an pregadu. Deo su cantu meu apo finidu. Inue senza ischire apo isbagliadu chi sia perdonadu e cumpatidu. Ringratziende de tanta accoglientzia bos lasso totu in bona permanentzia. Fra Nigola batizadu cristianu. T'an inoghe ue as tentu sos nadales. Sos familiares tuos fin rurales coltivende sa terra fitianu. In sas duras fadigas manuales in tempus bonu e tempus metzanu. Pro tènnere sos produos naturales, sos alimentos de su corpus umanu. E tue puru in sa tua mansione t'ocupaias de s'agricoltura. Poi annos vintinoe in gioventura ti faghes padre pro vocatzione. Cun s'ajudu rosariu e cordone e pregas finas a sa sepoltura. Como esaudi sa mia oratzione o Fra Nigola e cun sas tuas manos. Da una santa beneditzione de Gesturi a sos tuos paesanos. De sos infirmos e torralos sanos. E sos terrinos vicinos e lontanos los beneighe in sa campagna amena. E dogni annada 'e bundantzia piena imbia pro massajos e pastores. Fino pedinde iscusa in sos errores ch'apo de fronte a bois cumitidu. Ca su chi no isbagliat no est naschidu dae cando su mundu at esistentzia. Ma pro ammentu 'e sa nostra connoschentzia bos lasso un'abbratzu afetuosu. Ca de menzus no so in possidentzia e a nos bier cun salude adiosu.